Well, you must have all seen about this new GlamBot video, which is going really viral right now, where they use this really fast cameras. 3, 2, 1, action! So I thought, what if you could do the same thing with just an iPhone? It's my house. It's my house. It's my house. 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 House.